Hawideri un scheen, dass ihr widder do seid bei Banished. Do wo mer, keine Ahnung, was ich do gemacht hab, wissen mer das. Kommt's Wochenende un dann weißt du awwer nix mehr. Was hammer denn überhaupt jetzt mal? Ah, Frühsommer hammer. Mach mal Play. Muss mer überhaupt widder einikommen grad. Ah, okay, do hammer Heiser. Ah, ja, die Inzuchtleute. Hammer irgendwie Kinder, die wo. Ah ja, okay. Das soll ja, oder sind die gleich? Sind die gleichgeschlechtlich? Ah, oder? Na, sind se net, gut. Den mache mer jetzt so mache. Dann, ah, okay. Jäger hammer drei. Ah, okay. Förster braucht mer einen. Awwer Arbeiter braucht mer aa einen. So. Is der mal do umme? Na dann. Das lass ich einfach mal so. Das find ich eigentlich ganz angenehm, wenn immer so viel angezeigt wird. Das schaut aa ganz gut aus, gell? Jawohl, wie schaut's do aus? Oh, das wird überhaupt gearbeitet? Ja, do wird schon gearbeitet. Ah, die han noch net so weit, darum. Ah, das war's. Braucht mer mir schon widder Häuser. Die kannten eigentlich, na, kennen's net, weil die net Dingern, awwer der. Entweder, ich weiß selber net. So. Schaue mer mal. Also, ich würd mal sagen, das is männlich. Un das schaut sehr weiblich aus, okay. Also. Ah. Do schau hie. Widder schon. Jetzt schaue mer nochmal die annere Heiser durch. 5, 2, 8, 11. Do braucht mer noch männlich. Braucht mer do noch, was schaut's do aus? 6. Dü, dü. Dann. Ach, das macht mer im Winter, gell? Das hammer gesagt, das macht mer ab sofort im Winter immer. Dann schaut das ja ganz gut aus von dem her. Ja gut, so, jetzt muss ich mal kurz überlegen, was. Ah, Jäger funktioniert awwer do net gescheit, is mer aufgefallen. Do kommt net wirklich was zusammen. Do werden mer neue brauchen. Jetzt tät ich mal sagen, ach, ein Handelsposten, wo, ah, der is do. Mal kurz Pause drucken. Muss mer kurz mal umdrehen. Boah. Mit dem hammer echt Scheißposition vom Fluss her, gell? Do hat's gehen noch. Den mer einfach do her. Anders geht's grad net, ne? Un dann den mer eine Brücke bauen. Was? Die braucht 68. Ach du Kacke. Awwer steht das do irgendwie dabei? Oh, 4 pro Längeneinheit. 72. Do schaut's net so ganz so krass aus. Na, do war's net ganz so krass. Wie schaut's do aus? 52. 52. 48. Do macht mer das hie. Weil das is mer, boah, das is schon, jetzt weiß ich ja, wo mei ganz Holz einmal hiekommen is. Un die ganze Brückenbau, is schon klar, dass do nix, do wird, do mal Pause drucken. Weil bauen den mer widder. Ach, mir können zwar ein Ding. Obwohl, das lassen mer mal, das lassen mer mal Bauarbeiter, die zwei, dann können die das hoffentlich. Hallo, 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 hallo. Ah, do is. Könnt das hoffentlich mache. Es schaut sogar ganz gut aus. Von dem her. Oh, mei Hand. So, jetzt hammer wieder 20 Leit, jetzt geht's wieder ab. Ich weiß net, wie mer 160 Wildbret haben können und acht Leder bloß. Weiß ich net, was die dän. Aber is ja egal. So, boah, da is ganz schön viel Zeig irgendwie. Sechs Stonde braucht mer noch. Wie schaut's da aus? Wie schaut's im Essen aus? Okay, boah. Mais hammer ganz schön viel. Irgendwie. Kartoffeln han so. Aber ich glaub, dass die Kartoffeln auch schon außergenommen haben, wie mir das anschaut. Obwohl, ja, wird schon, wird schon. Jetzt hammer jetzt Herbst, ja. Ja klar, jetzt schneit's gleich den ersten Tag Herbst und es schneit. Dass schön alles wieder für den Arsch is, was ich anpflanz. Das is, was mich so aufregt. Das is ein Tag Herbst oder so und schon schneit's. Gut, dass die meisten Kartoffeln net so schnell kaputt gingen. Komm schon. So, wie viel Kartoffeln hammer jetzt? 700. Ja, circa 700. Ein bissel Essen hammer schon. Muss dabei reichen. Die geben jetzt nächstes dann auch wieder. Kann man da eigentlich? Ich glaub net, gell. Wird net gehen, gell. Ja, schaut, das schaut schlecht aus. Ich find's halt schad, dass man da net so Terrassensachen machen kann. Das wär noch ganz cool, dass du auf dem Berg auch was bauen kannst, weil im Prinzip kannst du nix machen auf dem Berg. Ich weiß jetzt auch net, ob's irgendwie so Mods gibt, wo du das kannst, aber das find ich ein bissel schade. Das tät mich schon freuen. Weil dann kannst du da einfach mal so sagen, so, ah ja, da machen wir jetzt so das auf und da können wir das abstufen. Das wär ganz praktisch. Holzbrücke is fertig. Jawohl, so mag ich das. So, wie viel braucht man jetzt für das? 82 von dem, 80 von Stoff, 40 Eisen. Puh. Und dann erstmal da den mal. Okay, jetzt können wir den da hinzufügen. So. Dann, ach ja, mir is grad wieder eingefallen. Kräutersammler, das machen wir jetzt mal. Weil wir haben jetzt ein paar Leute zur Verfügung. Das ist dann innerhalb von ein paar Sekunden eigentlich gemacht, oder? Da geht was, ey. Da willst du es jetzt schon bringen, das ist so hart. Brutal. Einfach top so. Im Winter ist es top. Wie schaut's aus? Ja. Das Problem ist, dass ich zwar gleich, was ist da los? Holzfäller, what the fuck? Haben wir nicht irgendwo ein Itempool gehabt? Aha. Haus braucht man eigentlich auch, ne? 16 Holz. Macht das mal auch noch. Ei, ei, ei. Schaut schon wieder ein bissel schlecht aus von dem her. Holz haben wir im Moment auch grad nicht viel. Müssen wir mal ein paar Bäume fällen, ist mir aufgefallen. Machen die das eigentlich von allein? Das ist mir noch nie so aufgefallen, ob die das von allein machen, dass man dann noch Holz hat zum Bauen. Aber schaut so aus, gell? Jawohl. Aber das Problem is einfach, dass der Woodcutter, beziehungsweise der Holzhacker, kein Holz dann mehr hat zum Machen. Wieso hab ich das Ding zugemacht eigentlich? Oha, mir is grad aufgefallen, braucht man mehr Holz. Holz is unerlässlich. Eieiei. Jawohl, da hat gleich die zwei gezogen. Das hab ich mir schon gedacht. Braucht auch noch einen Mann. Aber da schaut's gut aus. Da schaut's gut aus. Die zwei. Da braucht man schon wieder ein Haus. Jetzt müssen wir mal per Hand wieder ein bissel Holz abtun. Dass wir da das Haus bauen können. Weil sonst bringt das mal gar nix. So. Jetzt müssen wir mal kurz da, möcht ich kurz mal reinschauen. Holzvorräte, bla. Hat nix Gestorbenmäßiges, oder? Schaut gut aus. So, wie viel Holz haben wir jetzt? Ein bissel was. Ja, da kommt das sowieso nur über die Siedlung hier, also is eh egal. Es geht jetzt bloß drum, dass die da das auch gescheit machen. Das jetzt einmal 300 machen. Dann bist du den ganzen Tag gehabt. So. Da ist halt eigentlich irgendwo. Da, ja, das geht schon. Kräutersammler. Hey, jetzt hab ich schon wieder zugemacht. Was hab ich denn heut schon wieder? 1000 Sachen offen, dann wieder die wichtigen Sachen zumachen. Jetzt schauen wir mal. Also, wir brauchen auf alle Fälle mehr Forester. Sag mal, what the fuck, das schaut einmal echt interessant aus. Wenn ich das jetzt alles so mach, dann sieht man das auch noch, oder? Das ist so das Hauptgebiet, da wo alle haben. Das ist die Sammlerhütte, die brauch ich jetzt nicht. So. Wenn jetzt die das da bauen, da werden gleich dann alle die zwei einziehen, tät ich jetzt mal sagen. Und dann schaut's auch schon wieder besser aus von dem her. Und dann können wir auch mal wieder ein bissel was anderes bauen. Obwohl, ja, wir werden demnächst wieder ein bissel Fädel brauchen. Ich glaub nicht, dass die vier Sachen jetzt dann gelangen werden. Das war nämlich jetzt mal wieder so ein Fehler, was ich gemacht hab. 15. Ah, die wird jetzt auch bald, und die werden jetzt schon alt. Aha, aha. Ah, okay, jetzt geht's da hin. Diesmal geht's ganz schön gut von dem her. Das ist 10, 9, das ist ein bissel, ja, das ist jetzt ausgezogen, das war mir klar. Dann 9. War da nicht noch irgendjemand, der wo 9 war? 9, 9. Mei, da braucht man schon wieder ein Haus. Verdammt, ey. Wie viel Holz haben wir jetzt denn? Das müsst ihr auch noch gleich bauen, Leute. Wir brauchen die zwei auch noch. Ei, ei, ei. Das ist aber ein bissel, das ist mir ganz schön ein bissel Problem irgendwie. Jetzt haben wir 11 Kinder haben wir jetzt halt. Ach du Kacke. Das ist einmal echt hardcore. Oh, ja, stimmt, das hab ich schon wieder ganz vergessen. Das ist so cool. Das gefällt mir so gut. Das is so Hammer einfach. Kind, zerlumpt. Ja, weil ma kan Ding haben. Selbst wenn ich jetzt en mache, dat nix bringe. Oh, hey. Oh, Mann. Ah, ja, mir haben es eh opfert. Das do müssen ma andrucke. So, do ziehen jetzt gleich die zwei. Tät ich mal sagen. Die und der andere da. Okay, ja, genau. So, jetzt schauen ma nochmal do hin. Jetzt hoffen ma, dass ma ein bissel Zeit haben wieder für was anderes. Sechs. Ja, jetzt schaut's mal. Ja, wart mal, obwohl, mir müssen mal anzeichnen, müssen ma vor allem. Das is so praktisch. Hätt ich diesmal eher gewusst. Hätt ich diesmal eher gewusst, dass das geht. So, dann werden ma jetzt auch wieder pausieren, weil dann können ma einfach noch, wenn ma's brauchen, einfach drucken und das is einfacher als wie dann noch 100 Jahr rumtun. So, den mal wieder umdrehen da. Einmal rundherum. So, jetzt geht's weiter. Was braucht ma jetzt da? Mir haben zwei Arbeiter frei, dann können ma da so machen. Da kann ma, ah, en zweiten Forester braucht ma noch, is mir grad eingefallen. Wo is denn der? Das is der, glaub ich, gell? Obwohl, nein, braucht ma en zweiten Jäger, den ma brauchen. Das war so das Hauptding grad. War das vielleicht nicht da herum? Jetzt wart einmal, wenn ma da jetzt hat. Also da kommt Storo. Ah, okay, passt schon. Dann machen ma jetzt einfach mal da irgendwie. Wieso kann ich da nicht hinbauen? Is da ein Berg im Weg oder was? Tatsache, da is ein Berg im Weg. Ja, mal kurz. Hab ich jetzt Pause oder nicht? Ja, ich mach mal Pause. So. Den ma mal so machen. Da den ma Pause drucken. Können ma uns ja, mir müssen ma jetzt wieder So, dann haben ma noch den. So. Und da hinten braucht ma noch, oder das is Jäger, gell, ja. Brauchen ma aber eigentlich bloß so, gell, aber is wurscht, mach ich so. So, Pause, Pause, Pause. Wir kennen uns ja. Dann brauchen ma erst eine Brücke hinüber. Das sollen se machen. Das is das, was se machen sollen vorerst mal. So. Es is ja die, wo durchs Wasser rennen. Was, das Ding is ein übelst tiefer Fluss und die rennen einfach durch. Aber ich mein, ich red da gar nix mehr, ich sag da gar nix mehr, weil is ja noch nicht fertig, das Spiel, also von dem her, da kann ma gar nix sagen, weil wenn etwas nicht fertig is, dann is halt nicht fertig. Is halt einfach so. Dann, da kann ma sich zwar sagen, ja, das is noch ein Fehler oder so, aber kann sich nur so beschweren. Irgendwann wird's schon außer, oder ich mal sagen, und korrigiert, aber is ja wurscht. So, das sind die ganzen Dinge. Lass ma da nochmal durchschauen. Eins, drei, sieben, acht, oh, acht. Acht, wir haben eine sieben. Eine sieben haben ma noch. Das passt sogar zusammen, gell, jawohl. Mann und Frau, das passt immer zusammen da. Also Forester braucht ma dann, wo is denn das? Da is. Oh, da braucht ma wieder 24 Holz. Oh, das is wieder übelst viel. Ei, ei, ei. Also diesmal, es lauft so mit dem Feuerholz, aber jetzt geht mir grad das Holz ein bissel so aus. Ich hoff, dass ma das da hinkriegen. Und das wird, glaub ich, das wird schon geerntet. Und wird das auch schon geerntet? Ist das schon geerntet worden? Mal kurz hinschauen, wie's da ausschaut. Wenn die das da geerntet haben, das ist, jetzt müssen wir das mal kurz ausmachen. Das ist der Mais, gell, ja. Wenn die das geerntet haben, tät ich da gern ein paar abziehen und da dazu, oder? Komm schon. Jetzt wird fertig. So, ich möcht bloß, dass das da erntet. Was anderes möcht ich doch gar nicht. Oh ja, jetzt geht's viel schneller. Jawohl. Haben wir das auch schon? Ja, das ist auch gleich fertig. Die da hinten dän Holz hacken. Jawohl. So ist das gut. Wie oft fahren die denn da nur hin und her? Ja, jetzt, oder? So, jetzt schauen wir mal. Jawohl. So, jetzt haben wir wieder ein bissel was geschafft. Ein paar Häuser haben wir mehr. Das, wie schaut das aus? Das warten wir noch schnell ab und dann können wir da mal für heut abschließen und dann sehen wir uns auch morgen wieder und dann ist alles wieder chillig. Aber vielleicht schauen wir, ich darf gleich da noch schauen. Da müssen wir noch schauen. Kommt schon, Leute. Was ist denn jetzt wieder? Oh, wir haben schon wieder einen frei, gell? Was ist low? Log ist low, gell? Ja. Darum bin ich unterwegs. Das ist Lager. Dort haben wir da. Holzvorräte, Holzvorräte, ja. Ich hab's mitgekriegt. Aber warum baut sich das dann nicht fertig? Jetzt halt baut das fertig, jawohl. Ich darf gern den Forester noch bauen. Aber ich weiß nicht, wie viel Holz braucht man da dafür? Oh, 32 Holz. Dann erhöht das. Da müsste man einer. Und der macht das da mal weg. Das muss halt, glaub ich, langen. Ja, den müssten wir jetzt noch hinkriegen, bevor wir gehen, weil das weiß ich morgen sonst nimmer. Und dann haben wir Scheiße da und dann, wisst ihr ja. Alter, die haben das schon geerntet. Die haben so hart, hey. So, wie schaut's da aus? Ah, unbedingt braucht man Steinwege, das ist was. Braucht man unbedingt einen Steinbruch. Wo ist denn der gleich nochmal? Da, gell? Ja, man kann auch den Berg nicht abtragen oder so. Man muss immer in die Tiefen gehen mit denen. Ernsthaft. Ich habe eine Idee. Das will ich jetzt ausprobieren. Ich muss was ausprobieren damit. Das müssen wir jetzt auch noch kurz mal testen. Dem mal kurz ein bissel Speed geben. Oh, Spätwinter ist schon. Auf dem Weg da wieder einfach kalt, gell? That's a problem. Komm schon. Instant da eingelagert, alles hier. So. Weil dann möcht ich gern. Einen Monk dort haben. Der kann dann von da oben holen. Okay. Wenn ich da einen, dann kann ich da einen, ich weiß net. Das muss ich erst mal offline ausprobieren irgendwie. Mit Cheat Mode oder keine Ahnung. Jetzt, oh mein Gott, was tut denn der mit dem Holz? Oh, was, ich tu da extra Holz abarbeiten und der tut mir's wieder weg grad. Kann ich eh noch nix machen, gell? Da müssen wir nochmal Speed geben. Gibt schon. Wieso ist der capped, bitte? Ach du Scheiße, wir brauchen noch viel mehr jetzt. Das ist mir grad mal so aufgefallen. Ja, wir sind schon bei 26 Leut jetzt. Ich glaub, die haben auch schon 10, gell? Ja. Was ist da los? Ja, Holz verrette, ich weiß. Da bin ich dabei. Ich bin dabei, Leute. Ich kann's net verschnellern, nur. Das da bitte. Komm schon. Braucht man bloß noch Holz, oder? Was denn? Wie viel Holz ist da denn noch? 13 Holz, oder? Wie viel braucht man da noch? Ach du Scheiße, brauchst immer nur neun Holz. Uff. Ich bin mal gespannt, ob wir das hinkriegen. Also jetzt wird's wahrscheinlich doch wieder übelst lange Folge werden, weil ich wieder nicht aufhören kann. Das ist wieder typisch. Und alles andere geht jetzt wieder am Bach runter. Verdammt. Lebensmittel. Ja, genau das hab ich gemeint. Jetzt gehen ein Lebensmittel. Jetzt machen wir was anderes. Da. Das ist Feld 1, 2, 3, 4, 5. Komm schon. Jawohl. 38 Bäume haben da drin. Macht's das? Ja, jetzt eh zu fünft oder so. Dann wir das stilllegen dabei. Das machen wir morgen. Dann können die das Holz da verwenden, das ist wichtiger jetzt. Essen und Holz ist wichtiger. Frühsommer, ach du Scheiße, Frühsommer. Ich hoff, dass ich das überleb. Das hat echt Kacke gemacht. So, jetzt haben wir wieder ein bissel Holz. Es sind einfach drei so Stapel nicht, weil ist ja ganz normal sowas, gell. So, Pause. Na, machen wir Mais. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, vier. Kommt schon, das macht's jetzt noch, egal wie lang das da wird. Ich müsst das jetzt noch machen, sonst werden wir das nicht überleben. Komm schon. Was sind's denn? Machen's jetzt wieder nicht, gell, weil's zu spät ist. Das war jetzt wieder klar. Sag ja. Ja, jetzt die haben schon ernten angefangen. Alter, die sind inzwischen so gut. Oh, 124 Logs, wo kommen denn die jetzt her? Alter. Huh. Ja, dann könne mer das ja schon bauen. Also, das is mir jetzt wurscht, das wird jetzt e überlange Folge. E überlange Folge. Das möcht ich jetzt noch sehen, dass das macht, weil mir haben eh wieder an Freitag. Komm schon, mei Haus müssen mer auch noch bauen. Oder? 4, 6, 3, 9. Oh, zwo Häuser. So, also 1, 8. Ich muss jetzt auf einmal jetzt da ein Ding machen. Das is, was mich so aufregt an denen. Die dun den ganzen Tag ihre Arbeit wechseln und Position wechseln untereinander. Mir is ja letztens mal so aufgefallen, du brauchst eigentlich immer normale Arbeiter, die wo deine sterbenden alten Menschen ersetzen dann automatisch. Das is mir noch gar nicht so in den Sinn gekommen. So, wir brauchen jetzt mindestens zwei Häuser, is mir jetzt scheißegal. Wo kommen denn die ganzen Leute her? Da fragst du irgendwie. Ach, es is Winter. Ja, dann wird das da rum jetzt fertig. Das mal gern. Das is e Säg. So. Dann das fertig. Dann das fertig. So, kommt schon. Is da hinten wird auch schnell fertig. Haben wir, oh, boah. Jawohl, so mag ich das. Genau so hab ich das gemeint. So, jetzt schauen wir nochmal durch. 4, 6, 7, 9. Oh, wir brauchen, oh, das sind aber zwei Weiber. Ah, wir brauchen nur eins. Wie viel Holz? Holz haben wir genug. Tut mir leid, wenn ich jetzt das Wort Weiber benutzt hab, auch für Frauen. Ich mein natürlich weibliche Personen in unserer Stadt. Und nichts anderes. So, komm schon. Ich find's lustig, wie sie das Haus immer fertig bauen, anstatt dass einfach mal das machen, was sie da sollen. Durch das, dass der so eine Nähe zum Holz hat, is der viel schneller. So, jetzt schauen wir nochmal. 8, 6, 10 weiblich, 14 weiblich, what the fuck? Was is denn da los? Hä? 14. Wir haben zu wenig Männer, auf alle Fälle. Wir haben zu wenig Männer bei unserem Start. Is mir schon mal aufgefallen. Kräuter sammeln, ne? Was denn? Oh, mein Schulter. Ah. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Komm schon. 10. Wieso dieses Problem? Warum is denn bitte der 15-Jährige mit der beieinander und nicht mit der 14-Jährigen? Mein Gott, ey. Du, dies war dei Alter gewesen. Mein Gott, ey. Das wirft alles da. Dann haben wir jetzt wieder so eine alte Witwe, die wo allein immer is. Oh. Komm schon. Ich möcht doch bloß das Forsthaus fertig haben. Es is so schwierig. Wir haben vier Leit, wo frei haben. Fünf. Ja, perfekt jetzt halt. Kann ich da noch einen Obstgarten daneben setzen? Ich glaub nicht, gell? Na, geht nicht. Schade, schade, schade. Sehr schade. So einen lang kann ich aa net sitzen, gell? Das wollt ich ja, genau. Oh, das Forsthaus is fertig. Förster eins, zwei, drei, vier. Das vier. Genau. So. Jawohl. Zwoates Forsthaus. Das kann bloß gut werden. Ja gut, also, wenn's eich gefallen hat, dann lasst ein Like da, lasst einen Kommentar da, wenn's irgendwas zu bemängeln habt oder so. Aber ich hoff mal net. Na, is scheißegal. Ich freu mich über jeden Kommentar. Is mal ein bissel schön, ein bissel mit eich zum Quatschen und dann auf das eingehen zum können. Also, howwe die Ehre, Entschuldigung.